एकदम फानी so belai na hambai joto tikrasa nai tongnai channel ongno tai sini channel ongno ba hambai thanai 27 tarikh goinda holo belwari a jagao BJP rongni kaisa gathering borok समावेश ba borok ni tamjani kok malai semia aboni pai thangai sariko ngake borok khumlungo aro je gathering khlai phainai ro 50-60 jona hai borok khumlungo phai hapakya angkeno tamungkha khumlungni tongkosong tongnai rongni auto rok sabaikya media ni bisingti no rongno nukha abo simia garagini dugan pat gana rogo bike tongnai rongno bike sabaika satta hai bike sabai jaka kaisa sokjaka ka abo simia borok tai khumlung am tayo thangai nei borok 10 round hai borok fire khlainai klang thangmane nugo angke abo to tongkosong tongnai ro ar kuno rajnitir maidamo kuno fight boya borok tamne amti khlaina nang tabo khumlung am tayo phainai abo se khumlung am taini borok bikhupungni tongkha tongkosong tongai oro thanda ka shanti ke babe tongmani borok tongrina riya da a proshno aboni bagai no tini sing 12 ghonta sing bol dagoka khumlungni am taino hoirani khlainai borok ro sing jeoro phainai gari gura soktanai sabainai rongno romna ningthung ninai singo jago tini 12 ghonta tini 6ta ni simi tarik 6ta jora singoro bondo mane a police FIR okhada sing FIR already khakya khorobosine mo abole ang saimania je ব্যক্তি je sabai jangai rok abo to public ni se public ni borok FIR khakya police tam sinai rok police to sing already borok no somoi rekha ka assurance sing maya ko tawse jorate amoni bagai no sing bodo dago goi tongo ka sing 12ta ekta hai rogo sing police je thanao sing gerau ronai bolno dakti romoi sajar nani bagai nai tini 12ta ni bisinga na tini 12ta ni bisinga ka tini oro simia sing break oro brigade khaijak sing madobari haijago bo sing brigade kaisa khaitongo abo se chomponogor bo ko list ganao sing khlai tongo ayang sing khumtia phasingo sing khlai tongo ka bebagoi no jotono tora phera jotono op dugan pat thung sini oro simi koyekta simi sing par khai tongo hospital ni ko staff ngake abo ko exam chrai exam tongo kai sata school obo choli tongo khumpuyo bo choli tongo abo pre exam board abo nongno master tai student nongno singpar khayo tai bibino kuthoi ba sadi kalebari pandaro dud gari ro kai tabo security force ro fuji ro am hairo pro thanglai su khlaiman hamba